Ndeh, lai banyak rumpuik di siko kiro mah. Hah? Di siko ajo lah deh. Den ambiak rumpuik kan. Nah, daripado ka ateh hutan pulo. Hah? Banyak di siko kironyo. Sabanyak ko ah. Manga den ka ateh hutan. Dia kan. Hiduik miskin, jangan dibuat susah. Harus rajin, giatlah bekerja. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Iyo, ndak pandai den manyanyi tu kan. Ha? Ka ma lagi. Potong bebek angsa, masak di kuali. Nona minta dansa, dansa empat kali. Ho, ah, ho, eh. Si Wan tu yo. Dek rumpuik paja tu mah. Karajoan paja tu semuanya. Suaro ha tu? Apa sih, apa sih, coba sih. Hah, kan dia tu. Lai takuik paja tu. Deh. Takuik den. Hah? Dikaja den dek kandiak tu ko doh. Iyo kandiak tu. Cubo den lantiang dulu yo. Aduh, aduh, aduh. Lumbano den. Hoi. Sia tu? Aden mah. Sia? Aden, aden Buyuang. Andeh. Ah, umban den yo. Ndeh. Wah, sakik kapalo den langsuang dek eh. Oh, waang kiro Yuang. Tapi takuik den. Hah? Ah, ampia den ka lari dek ang lai. Ayo sangajo ang lumban den yo. Manga model tu namo tu. Pagarahan den. Ado mah gara-gara mukasuik den tadinyo. Dek ang umban yo bana dek ang. Lah sudah maambiak rumpuik? Hah? Alun. Saketek lai. Ah, lanjuik lah ambiak rumpuik dulu. Aden ka langsuang ka dangau dulu. Beko lah sudah maambiak rumpuik den ka situ yo. Ah, jadi. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, menyusui, mengandung lagi, menyusui lagi, mengandung lagi. Obat mengandung panjang sih. Itu si Buyuang. Yuang. Mak. Sikola lu. Yo, Mak. Minta tolong Amak beko ciek enak yo. Minta tolong manga, Mak? Lai amuah mantan Amak beko sabanta nak ka balai? Awak beko malam ka yasinan, ha? Ah, balanjo Mak saketek ka balai beko. Dek ndak bisa Mak pai samo ojek ajo doh, Mak. Tu ndak amuah mantan Amak tu, ha? Bukan ndak amuah Buyuang pai samo Amak, Mak. Amak babayo bana ago Amak kalau dalam balai tu. Maso iyo tawuang arago 2500 kan, Amak ago jo nan 500 tu, eh, tu. Mak mintak 2000. Malu lah Buyuang dek nyo, Mak. Iyo model itu nan padusi, Yuang, ha? Maago tu paralu tu. Dek kami nan padusi ko yo, Yuang, yo. Pitih 500, 1000, 2000 tu paralu. Mungkin dek laki-laki dak paralu bana mungkin gak ado, Yuang. Tapi dek kami nan 500 tu yo jujur ajo nyo, kadang-kadang dapek dek nyo terasi gacek makan juo ang dek nyo kan. Ayo mode itu nan induak-induak, ha. Induak-induak tu mago wajar nyo Yuang, ha. Nan ndak wajar tu laki-laki pago, ha, tu baru ndak wajar den kecek kan. Yo nak model itu bana pulo mago, Mak. Maso iyo urang manggali magoan 2500, dek Amak 600 tu magonyo tu, ha. Kalau ndak model itu, Amak cak-cak pai dulu tu, supayo diimbau dek urang baliak kan. Padahal beko kalau ndak diimbau dek urang baliak beko, Amak pado baliak juo ka situ baliaknyo mambali. Ha, baputa-puta sajo beko nan dapek beko lado, bawang, ha, itu ajo nyo tu. Dek kami iyo model itu, diago dulu, ha. Kalau ndak diago model itu, ndak lo pueh ati kami dek nyo doh, ha. Dek kami 1000, 2000, 3000, paliang indak beko dapek dek kami garam ciek. Ah, itulah sonang juo ati kami dek nyo doh kan. Tatutuik juo dek nyo makan wak sari-sari nak. Iyo model itu nan induak-induak, jan malu pulo lai. Kalau induak-induak ko pago ndak ka bongi bana urang doh. Ah, nan ka bongi urang beko sudahlah apak-apak pago, ah, tu baru bongi urang doh. Deh. Kalau ndak mau mantan Amak jual Honda tu. Ayo yo beko Buyuang antaan Amak beko. Tapi Buyuang nunggu di Honda ajo beko yo Mak yo. Tak tolong dak dunai dapek kan nak tu. Heran nak caliak dinyo. Iyolah, Buyuang japuik Honda pulang santa dulu yo Mak yo. Tadi Buyuang ndak bawa Honda ka siko doh, tadi Buyuang bajalan kaki ka siko ko. Ayo pailah japuik Honda tu dulu. Tapi Amak kok pai beko tuka baju Amak, dek Amak ndak itu-itu baju Amak doh. Tu iyolah den tuka baju den dek ang, ndak ka mungkin baju iko den bawa ka dalam balai dek ang doh. Dari partamo buek video iko ajo baju Amak taruih. Ha, tu lah banyak komentar urang tu, ha. Ha. Disabuik dek urang, baju Amak ndak batuka-tuka doh kecek urang. Sia nan nyabuik model itu tu? Ha, sabuik ka urang nan manyabuik model itu tu yo. Ha, kok pakai baju rancak den dalam polak ko, kanai ati lo laki samo den beko nyo. Ha, tu mangko dek iko ka iko baju den tu. Ha, cek lai endorse masuak lai doh dek ang. Ayo Buyuang japuik Honda santa dulu yo. Heran den caliak anak kini dek nyo, ha? Mintak tolong ndak ado nan langsuang amuah palangkek jo doh, ha? Tetap ado dibantah awak kecek awak dulu kan. Ha? Buwok-buwok muncuang beko mangecek baru nyo amuah tu. Ha, tu nyo kecek awak nyinyia dek e tu. Den tanyolah ka si Nun dulu yo. Siapo tahu ado paja tu ka bakirim kan. Ah, tu si Nun tu ah, tapek bana paja tu ka siko mah. Nun. Ha. Oh, Nun. Kaniak ka lu. Kanai minyak lah pulo baju Nun dek ko ko. Tak ado kanai minyak doh. Ndak baju ko kanai minyaknyo deh, Nun, Nun. Kaniak. Kaniak ko dulu, kaniak. Oh, kaniak. Apo tu? Apo? Den ka pai ka balai, yo. Ha? Ko ado ka bakirim ko ndak? Hah? Pai ka pantai ko? Hah? Pai liburan ko tu? Baa nak ko ajak Inun pai healing tu? Deh, Nun. Ndak pai ka pantai deh, Nun, Nun. Antu healing, healing alo kecek ko tu. Hah? Aden ka pai ka balai. Ha? Ko ado ka bakirim ndak? Ha? Ka bakirim kau. Oh, ka balai. Iyo, Inun ka bakirim Sugi ka kau. Ha? Tolong pambalian dulu Sugi Nun yo. Sugi Nun di rumah lah abih dek kau. Oh, mangirim Sugi. Ka iyo ma piti kau? Yo, pakailah piti kau dulu. Ayo indak doh, Nun. Ha? Kalau ka pakai-pakai piti den jo dulu. Ha? Kapatang ko kau bakirim samo den, bakirim lamang samo den, sampai kini ndak kau bayia piti. Mampuilah kau. Kok ka bali Sugi kau ka indak. Ha? Ka iyo pai bali sorang. Ha? Ndak ka nio den pakai-pakai piti den dulu doh. Kau acok palupo. Di Lah, den pulang dulu, buka baju den. Aneh pulo si Ija ko kan. Lah jaleh inyo nan manawarkan diri, tak Inun bakirim tadi kan. Hah? Inyo lo nan manulak kudian kan. Aneh ko Ija.